Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wasy syahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qala aidan fi suratin ukhra, wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wa basysyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Bismillahi masyaallah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah, la haula wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Saderek hormati dani-dani para tokoh agama, tokoh masyarakat, dani-dani para pengelingsir, para kiai, para penghulu, dani-dani Bapak Kepala Dusun saq sempat rauh mriki hadir. Niniq mamiq sanak bije, hadirin wal hadirat, jamaah majelis zikir rahimakumullah. Saq pertame, daweg ngiring raga sami ngaturang kalimat syukur leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun bepaice keperane awak rage tiang pelungguh sami-sami, mulai dari nikmat sehat dait nikmat sempat. Sehingge alhamdulillah wa syukurillah. Kentaoq takaq niki dalam acara memperingati malam kesembilan atas meninggalnya pangeran dengan toaq sanak kerabat keluarga tiang pelungguh almarhum Bapak Haji Mustaqim. Tiang pelungguh sareng sami bulih rauh hadir, bulih melinggih, bulih bepanggih, bulih meconggok bedait dalam keadaan sehat wal afiat. Mawinan niki nyandang patut raga-raga sami ngaturang baos kalimat syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue kali, sholawat beriringkan salam, semoga terus tiang pelungguh sami ngaturang kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah uswah keteladanan tiang pelungguh sareng sami. Beliau adalah panjak Allah yang paling mulia, yang paling agung, luar biasa. Sekiranya ndeq teciptayang Deside Rasul, tiang pelungguh sareng sami ndeq teciptayang kembang dunie niki. Ye marge nyandang patut raga-raga sami baos ucap kalimat sholawat kepada beliau dengan ucapan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah majelis zikir rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Di tempat ini, di malam hari ini, tiang pelungguh sareng sami melinggih, tiang pelungguh sareng sami hadir rauh leq taoq takaq niki. Pertama, dalam acara memperingati daripada malam kesembilan. Saq kedue, tiang pelungguh sareng sami dewek matur ke raga kerapan pelungguh, sebagai matur pekiling, matur pewikan bahwasanya tiang pelungguh sareng sami saq ngadeg irup iliq bangun dunia niki adalah merupakan sementara. Sehingga di dalam Al-Quran Allah bebase, Allah bemanik, "فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Tatkala ajal kamu pade wah taq dateng, manik Allah. Tatkala ajal kamu pade wah taq hadir, wah taq dateng, manik Allah, "لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Ndeq bau tepemaju mane-mane sesaat, ndeq bau teunduran mane-mane sesaat. Niki ajal tiang pelungguh. Ajal niki adalah perkara yang tidak bisa main tawar-menawar. Ajal itu tidak bisa untuk ditawar-tawar. Ajal itu tidak diperjualbelikan. Tiang pelungguh sareng sami siap ataupun tidak siap, suka ataupun tidak suka, ridho ataupun tidak ridho, senang ataupun tidak senang, ajal itu pasti akan menghampiri dan mendatangi tiang pelungguh bagaimanapun kondisi keadaan tiang pelungguh sareng sami. Dalam keadaan sehat ataupun dalam keadaan sungkan, dalam keadaan kecil atau dalam keadaan dewasa, dalam keadaan anak ataupun dalam keadaan remaja, suka dan duka, tiang pelungguh sareng sami akan berjumpa dengan kematian, dan kematian itu adalah hak prerogatifnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun mangkin saq perlu tiang pelungguh sareng sami yaq tunas ojok Deside Allah. Saq perlu tiang pelungguh sareng sami yaq ngede-ngede ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame adalah dengan kalimat, "اللهم هون علينا في سكرات الموت." Ya Allah, tunas gamaq kali saq tepemuraq tatkala saq bedait kance sakaratil maut. Kenapa tiang pelungguh sami nunas, kadin saq muraq, kadin saq becat, kadin saq mesang deang, kadin saq gampang, kadin saq aru dalam proses sakaratil maut? Karena itu yang dialami oleh Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tekesahan di dalam sopoq riwayat, laeq Deside Rasul tatkala yaq ninggal dunie ndeq uwah sungkan saq berat laloq. Nabi niki ndeq uwah sungkan saq keras laloq. Nabi niki ndeq uwah sakit saq parah laloq. Enggaq jari penyakit Nabi, enggaq isiq sungkan sakit Nabi, ie ampun langsung ninggal dunie, sekedar demam doang, sekedar panas doang. Demen aran sungkan sakit Nabi, selung-selung dateng malaikat pencabut nyawe, malaikat Izrail alaihissalam. Napi basen malaikat Izrail, "Ya Rasulullah, kaji teperintah siq Deside Allah." Napi unin teperintah basen Nabi? "Allah perintahan tipaq kaji, ya Rasulullah, andeq yaq siap pelungguh yaq tebait nyawe nani, nani yaq lembut nyawe, laguq andeq yaq ndeq siap tebait nyawe nani, burung yaq lembut nyawe nani," basen malaikat. Satu-satunya orang yang diberikan tawaran adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun tiang pelungguh sareng sami, tidak ada tawar-menawar, kematian itu akan langsung menghampiri tiang pelungguh. Napi basen Nabi, "Eh, malaikat Izrail, lamun wah ie temanikan, teperintah, tesuruq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saat ini, detik ini, dan waktu ini, saya demi Allah ridho, siap, ikhlas untuk dicabut nyawanya olehmu." Langsung terimbut nyawe Nabi, ini lampaq cokor naen sampe dateng angkung. Demen sampe angkung nyawe Nabi niki, demen sampe jengku nyawe Nabi niki, langsung begeritik embek Nabi, turun aiq penenteng sugul embek begeritik sakit luar biasa. Napi basen Nabi, "Eh, malaikat maut, ie aran idap dengan terimbut nyawe." "Berembe idap, ya Rasulullah?" basen malaikat. "Andeq yaq tebandingan gamaq malaikat kance 1000 jungkak. Andeq yaq tebandingan gamaq malaikat kance 1000 tombak, 1000 jungkat, 1000 kelewang. Bareng tunaq tegalahken awak siaq selame 1000. 1000 kali yaq tegalahken awak, 1000 kali yaq tegalahken peran awak, bareng-bareng tunaq tegalah saq 1000 jungkat niki, masih sakitan aku base malaekat, "Ya Rasulullah, pelungguh paling enak, paling adil, paling lembut tak rimbut nyawe, ndeq wah rimbut nyawe manusie selainan siq pelungguh, paling enak tak rimbut nyawe adalah pelungguh doang." Nabi bebase, "Paling enak, paling adil doang anu meriaq kesakit, apalagi saq semele-mele tunaq terimbut nyawe." Malik tetantuq nyawe Nabi ini ampun sampe dateng posat, ie pun bebase Nabi, base Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat seno lemaq berembe jari. Umat seno lemaq berembe kelampan, ndeq yaq kepusaq umat lemaq leq akhir zaman, ndeq yaq kesasar umat lemaq leq akhir zaman." Sampe malaikat Jibril bebase, "Bagus pekayunan pelungguh Muhammad, selaku umat pelungguh, semuanya akan Allah masukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Malik terimbut nyawe Nabi eleq posaq sampe dateng belo. Demen sampe belo nyawe Nabi niki, yugharghir, wah entun taek eleq belo. Wah entun taek nyawe Nabi ni semeniq. Nabi base niki semeniq. Sedikit. Bacot. Bacot. Base jemaah tiang juga, jemaah, aku base ni, ni kena si tiang, bacot ustaz ni. Bacot ustaz ni, base orang kasar ni. Nah, demen sampe nyawe Nabi yugharghir eleq belo. Ie pun bebase malik Nabi, base Nabi, "As-shalah, as-shalah, as-shalah." Pade jagaq sembahyang, pade jagaq sembahyang, pade jagaq sembahyang. Begitu dahsyatnya sakaratil maut, Nabi saja yang menjadi kekasih Allah merasakan bagaimana pedih dan sakitnya sakaratil maut, apalagi tiang pelungguh sareng sami yang mereka banyak-banyaklah memohon kepada Allah dengan kalimat, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Hadirin jamaah rahimakumullah. Ande tiang ngiring kocap baos sekediq masalah kematian. Tiang pelungguh sareng sami saq jari manusie niki tidak akan terlepas. Tiang pelungguh sareng sami saq jari panjak Allah niki akan melewati dan melintasi lima alam. Ada lima dimensi alam yang harus tiang pelungguh sami lewati. Ada lima dimensi alam yang harus tiang pelungguh sami lalui. Ada lima dimensi alam yang harus tiang pelungguh sareng sami jalani, saq lime dimensi alam niki. Dimensi alam saq pertame saq tesebut jari alam roh atau alam malakut. Dimensi alam yang kedua yang disebut sebagai alam rahim. Dimensi alam yang ketiga yang disebut sebagai alam dunia. Alam saq keempat aran alam barzakh, saq kelime aran alam akhirat. Alam saq pertame adalah alam roh atau alam malakut. Selapuqan tiang pelungguh sudah bebas, sudah lulus, sudah menyelesaikan satu alam yang pertama, yaitu alam roh. Demen aran selesai eleq alam roh, ie mauq tepindahan ojok alam saq kedue. Alam saq kedue niki tesebut jari alam rahim. Laguq iling-iling, tiang pelungguh sareng sami ada di atas dunia karena ada yang mengadakan. Siapa? Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie merge tearaqan tiang pelungguh sareng sami di atas dunia niki karena merupakan kemuliaan daripada nur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tentu di dalam kitab Al-Barzanji, bebase Asy-Syaikh Muhammad Ja'far Al-Barzanji, napi base beliau, "Walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil Muhammadiyah wa idharahu jisman wa ruhan bi suratihi wa ma'na." Saq pertame kali laeq sendeqman tezohiran berembe rue Nur Muhammad. Sebelum ditampakkan, sebelum dizohirkan bagaimana Nur Muhammad, yang pertama kali Allah ciptakan itu adalah Nur Muhammad. Edaq wah manusie, ndeqman araq dunie, ndeqman araq langit, ndeqman araq malaekat, ndeqman araq surge, ndeqman araq nerake, ndeqman araq kematian. Semua alam semesta belum ada. Yang pertama kali ada adalah Nur Muhammad. Demen wah teciptayang Nur Muhammad niki, yang pun terpecah Nur Muhammad, sebagian daripada Nur Muhammad diciptakanlah alam semesta, tepiaq malaikat, tepiaq surga, tepiaq neraka, tepiaq arasy, tepiaq dunia, tepiaq langit. Salah satu di antara Nur Muhammad itu diciptakanlah Nabi Adam alaihis salam. Demen wah jari Nabi Adam, demen wah metu Nabi Adam, demen wah pedas Nabi Adam. Nabi manik Allah, "Eh Adam," manik Allah. Dendeq saq geraq lalo Adam. Dendeq saq sombong lalo Adam. Dendeq saq bangga lalo Adam. Aku piaq kamu Adam, isiq kanden kemuliaan kekasihku yang bernama Muhammad. Andeq yaq ndeq lantaran Nur Muhammad, duyun maraq ruen kamu yaq gemes piaq Adam. Alam semesta ndeq gemes piaq selapuqan, laguq isiq kanden saq piaq Nur Muhammad, aku piaq kamu saq teparan aran Adam. Iya, ampun nangis Nabi Adam. Tatkala saq nangis Nabi Adam, "Ya Allah, andeq miaq piaq kekaji karena Nur Muhammad, tunas kepiq, ya Allah, berembe aran ruen aran Nur Muhammad, kemelet gitaq, kemelet ongok, kemelet seriuq, berembe ruen aran Nur Muhammad." Dizahirkan Nur Muhammad itu dalam bentuk yang mulia, tu taoq tepekuluq iniq Nabi Adam, teselep Nur Muhammad, mbe taoq teselep Nur Muhammad, kentoaq Nabi Adam niki taoq teselep pertama kali Nur Muhammad, lantaran periak lalo Deside Allah jok Adam melihat lalo gitaq berembe ruen aran Nur Muhammad. "Eh Adam," manik Allah, "mah, ni gitaq Adam. Coba ingat Adam, yaq, yaq pekuluq nani Nur Muhammad, tepekuluq tu iniq atas toaq Nabi Adam." Laguq kire-kire taoq leq serius Nabi Adam. Kan ndeq tao serius, ndeq toaq. Tatkala tekuluq Nur Muhammad iniq toaq Nabi Adam, ndeq semeniq tekuluq pelai malaikat selapuqan nganang muri yang kawal jagaq Nur Muhammad saq leq toaq Nabi Adam. Demen tekuluq iniq toaq Nabi Adam, mun coba tidung si Adam juk kanan, mun tidung maraq niki, ndeq mampu serius si Adam, mun tidung juk kiri maraq niki, ndeq mampu serius si Nabi Adam. Ini menjadi isyarat, menjadi syariat kepada tiang pelungguh. Tatkala saq ngiring gaweq sembahyang, araq salam juk kanan, araq salam juk kiri. Saq pertame kali gaweq laeq adalah Nabi Adam alaihissalam, tatkala saq berangen lalo seriuq, berembe ruen aran Nur Muhammad, laguq laeq Nabi Adam. Tatkala saq tidung juk kanan kiri niki, ndeq uwah begeser kance awak, sekedar penyarupan nuen doang begeser maraq niki Nabi Adam, begeser juk kanan, begeser juk kiri, sekedar nuen doang. Ie menjadi isyarat, lamun pade salam, sekedar nuen doang begeser, ndeq sampe awak. Lamun sampe awak begeser, bebase malik ulama fikih, lamun sampe awak dengan saq sembahyang niki milun begeser kenyengken salam, maka solat yang dilakukan itu jaeq. Sembahyang sampun gaweq jaeq side sembahyang niki, lamun begeser kance awak. Berembe care salam saq begeser kance awak saq nyedaq sembahyang? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Batalat sholatuhu, batal sembahyang dengan. Kembe nampun batal sembahyang? Sengaq saq istidbarul qiblati bis-sadri, karena bergesernya dada membelakangi kiblat menggunakan dada, itu perkara yang membatalkan sholat. Nah, jadi sekedar nuen doang. Ye care Nabi Adam yang maraq niki. Demen wah maraq niki ndeq mampu seriuq si Nabi Adam, "Ya Allah, tunas kembe, ya Allah, pindahan aran Nur Muhammad niki, ya Allah." Tepindahan Nur Muhammad niki, mbe lain tepindahan tu iniq atas telakar kening Nabi Adam niki lain tepindahan. Masih bau seriuq? Bau seriuq si Nabi Adam. Tepindah juk telakar niki. Demen aran tepindah juk telakar, langsung sujud Nabi Adam. Ini pun menjadi syariat isyarat kepada tiang pelungguh, seuahan saq nganjeng, seuahan saq kuis lurus, menjadi isyarat di dalam solat, gaweq sujud solah-solah, saq wajib kentuk di dalam sujud niki, kending telakar niki, lamun biwih masih kentuk biwih. Saq wajib kentuk di dalam sujud niki adalah telakar kending. Masuk menjadi tatanan syariat di dalam solat. Yang wajib tersentuh di dalam tanah itu ada tujuh anggota sujud. Salah satunya adalah Al-jabhatu, kending telakar niki wajib terbuka, wajib kentuk eleq tanaq. Lamun masturul jabhah, lamun tertutup kending niki, batalat sholatuhu, batal sembahyang. Lamun batal sembahyang, wa wajabat i'adatus sholah, wajib dia ulang balik sembahyang. Ya merge lamun sembahyang dindik meriaq tambah ketopong, alim lalu ketopong. Sembahyang alim lalu ketopong, meriaq sembahyang. Sembahyang Jumat sah atau ndeq sujud? Tidak sah sujud. Kenapa? Karena masturul jabhah. Ya, karena masturul jabhah, karena tertutupnya telakar ini. Tertutup telakar, ndeq sah hukum sujud. Demen aran sujud Nabi Adam, berharap Adam. Demen aran yang sujud yang mati Nur Muhammad ini taun sujud. Tuis Nabi Adam. Ternyata tidak mampu bergeser Nur Muhammad itu. Melet malik Nabi Adam, "Ya Allah, tunas kami, ya Allah, berembe aran ruen saq teparan aran Nur Muhammad?" Langsung tezohiran Nur Muhammad, tepindahan Nur Muhammad. Mbe lain tepindahan tu, ini putun ijuk Nabi Adam saq langan kanan, menjadi isyarat yang pelungguh tatkala saq sembahyang araq teparan tahiyat. Yen tekuluq Nur Muhammad. Demen wah tekuluq Nur Muhammad eleq putun tijuk Nabi Adam. Irfa, manik Allah, angkat Adam putun tijuk sebagai takziman, sebagai pengagungan kepada Nur Muhammad. Mun petaeq sekali putun tijuk si Nabi Adam, ini pun menjadi syariat, lamun tahiyat araq taoq taeq putun tijuk. Araq pun taoq taeq putun tijuk. Araq, mbe taoq taeq? Ini syahadat. Nah, demen aran syahadat, asyhadu an la ilaha ill. Pas ini lafaz il. Yo, ini dalam ketaoq ini lafaz il taoq taeq, silakan dibuka di dalam kitab fikih. Itu pun soreh, referensinya jelas. Ulama mengatakan, wa yusyiru rafi'an. Diberikan isyarat rafi'an, angkat putun tijuk niki neket saq tahiyat. Mbe taoq tetangkat? Inda wa yusyiru rafi'an hala kaunihi mutasyahidan. Angkat putun tijuk kenyeke saq tasyahud, kenyeke tahiyat. Mbe taoq tetangkat? Inda qaulihi illallah. Demen sampai di kalimat illallah, taeq putun tijuk niki. Asyhadu an la ilaha illallah. Menjadi isyarat dulu Nabi Adam, ia tanda perintah kenyeken saq tekuluq Nur. Nah, uwahan saq taeq putun tijuk, asyhadu an la ilaha illallah, meneng terus momot sampai salam. Laeq Adam demen petaeq maraq niki, sampai tepindah malik Nur Muhammad, ndeq wah turunan putun tijuk niki si Nabi Adam. Pade maraq tiang pelungguh, sendeq teman salam, dendeq pentunan malik. Ye base ulama, angkat di lafaz illallah, uwahan saq tetangkat, fala yuharrik, mun dendeq bae ye pengecok-ngecok putun tijuk. Ye, dendeq bae pengecok-ngecok. Araq pengecok putun tijuk, ya. Endah pada telu niki dah. Di sebagian taoq kedue. At-tahiyatu, terus ngonde putun tijuk niki. Araq sebagian taoq. Maraq ruen olat nangke. Nguntik-nguntik diri putun tijuk niki. Nah, iye base ulama fikih, fala yuharrik, dendeq bae ye penguntik-nguntik putun tijuk niki. Berembe andennya araq dengan penguntik putun tijuk, fa in harrakahu, lamun tepengecok putun tijuk niki jari tahiyat, kuriha, hukumnya dimakruhkan, walam tabtulus shalah fil ashah, tidak sampai membatalkan sholat menurut pendapat yang kuat, laguq hukum makruh. Ndeq ye batal sembahyang, tak mati kita tahiyat, ndeq batal, laguq makruh. Ini dilakukan oleh Nabi Adam alaihis salam. Nah, iye ruen kelampan irup tiang pelungguh sareng sami leq bangun dunie. Yat bedait terus tiang pelungguh sareng sami demen selesai di alam rahim, baruq pindah juk alam dunia yang bersifat sementara, demen aran pindah juk alam dunia yang berpindah malik juk sekeq alam penantian, teparan aran alam intizar, alam taoq dengan nganti, alam taoq dengan ngantos, alam niki teparan aran alam barzakh atau alam kubur. Alam kubur niki dengan saq sampun ninggal dunie kenyeke nganti, man. Kenyeke ngantos, pira ye tutuq alam dunie, pira ye kejadian alam akhirat niki. Ngantos. Laguq saq ngantih niki araq due kependait dengan ngantih ampuraya. Araq dengan ngantih saq solah, araq dengan ngantih saq lengeq. Pade maraq tiang pelungguh, ngantih keluarge, araq dengan ngantih saq celake pendait, ngantih kepanasan, ngantih sakit. Araq dengan saq ngantih tenang, bagus pendait. Sama dengan alam kubur, alam kubur pun ada dua, imma raudhatun min riyadil jannah, ini kalen kubur saq kiciq niki jari taman surga, ini kalen kubur niki menjadi lubang daripada lubang api neraka. Araq dengan saq ngantih alam akhirat, napi sin ngantih? Tesiksa di dalam kubur. Araq dengan saq ngantih di alam akhirat, di alam kubur, napi sin ngantih alam akhirat? Diberikan ketenangan, kedamaian, keabadian, kebagusan di alam kubur. Orang yang banyak amal ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun ampuraya. Yang baca di dalam satu hadis, ia base Nabi, kubur niki ampuraya. Sejelo semalam lime kali berempuh. Sejelo semalam kubur niki lime kali ngeraos kubur niki. Aro teteh lalo. Mbe jalan ketawah ni dengah ni kubur. Ndeq kuah, ndeq kuah dia dengah. Laguq ia base Nabi. Kubur saq kodeq, kubur saq ceredeh kocet niki berempuh juk tiang pelungguh sareng sami lime kali sejelo semalam. Napi ni berempuh kubur niki? Pertame, munin ngeraos kubur niki adalah ana baitul wahdah, faja'alnaka munisan biqiraatil Qur'an. Ana baitul wahdah, aku seni ie taoq bale langgaq dengan mesaq-mesaq. Aku seni lain tetamaq dengan sudang-sudang. Aku seni lain tetamaq dengan mesaq-mesaq. Coba silaq, almarhum Ayahanda Bapak Haji Mustaji. Araq kance ibu niki tetuka. Bije kangen dengan toaq. Mun tunah dengan toaq, laguq bije niki tidak sampai masuk ke alam kubur. Jelas base kubur, ana baitul wahdah. Saya rumah tempat orang hidup wahdah, sendiri-sendiri. Mesaq-mesaq di alam kubur. Berembe-rembe ketunah, berembe-rembe kepakon cinte kangen juk dengan saq ninggal dunie, mustahil ie tame leq dalem kubur. Araq leq cerite leq Yaman. Dengan niki sugih, sugih. Tanaq ratusan hektar, kendaraan puluhan, bale langgaq lueq, asetnya ratusan miliar aset. Sampe napi ni dengan niki, sai-sai saq bani lemaq kancaq kaku leq dalem kubur, yaq ngebeng setenge jari harte niki. Sai-sai saq bani kancaq kaku tame leq dalem kubur, yaq tebeng setenge harte. Anden yaq bedoe 10 miliar, yaq tebeng 5 miliar. Anden yaq bedoe 100 miliar, yaq tebeng 50 miliar. Pokok bani kancaq sampe siwaq malem. Siwaq malem leq dalem kubur. Tetu, ndeq ngoneq matilah bos niki, mati dengan sugih niki, demen mati temuman sekeluarge. Sai siap kancaq amaq leq dalem kubur, siwaq malem, siwaq jelo, yaq tetebeng setenge leq harte dengan toaq. Araq dengan miskin, enggaq-enggaq bedoen, kandik doang bedoen. Oh, aku siap. Pokok saq mauq kepeng, lelah lalo irup sengsare, lelah lalo irup jeleng, lelah lalo irup susah leq bawon dunie. Berembe tutaq ndeq susah, Bapak, silaq ampurang. Berembe tutaq ndeq jeleng mangkin leq bawon dunie. Jari beras, beras miskin, jari minyak, minyak jeleng. Coba silaq, jari minyak, minyak jeleng, jari beras, beras miskin, mele teparan dengan sugih. Dendeq tekadu minyak jeleng, adeq saq sugih. Dendeq terimaq beras miskin, adeq sugih. Nah, lalu ini beras mahal. Nah, niki araqlah dengan miskin, dengan toaq siap. Laguq dengan catatan yaq jauq kandik. Jauq, betul. Tepeminaq berdah kubur niki. Tepekali kubur niki pire tan tekali? 5 meter kali 5 meter. Beleq, jari luar beleq, teperdah kubur niki, tepeminaq ventilasi udara, kadi araq jalan berembun niki saq idup. Mayit, ini liang lahat taoq. Nie, timuq liang lahat taoq, congok jauq kandik. Makanan selapuqan siap waktu. Kari niaq pedaran, andeq niaq lapah, kari niaq mangan. Andeq niaq haus, kari niaq nginem. Andeq niaq mele ngerokok, kari niaq ngerokok tu dateng. Ape saq mele naraq doang tepenyadang. Kebutuhan itu terjamin sampai 9 hari, 9 malam. Masya Allah, keajaiban yang Allah berikan. Tatkala naran deme naran tepetindoq mayit di alam kubur, tepebaca talqin. Deme naran sampai ni kalimat, "Ya Abdallah ibn Abdillah." Sadar mayit di dalam niki. Rejut mayit di dalam, meleng kobengan di dalam. Ie taoq yakin sadar tentang diriq mamilen dunie. Berembe respon dengan sili deket niki yang takut atau ndeq? Ndeq takut, araq jokan. Ndeq takut. Momot tu. Nah, deme naran selesai baca talqin, ie ampun dateng due malaikat di alam kubur. Ndeq teketuan, mayit siaq ndeq teketuan. Sai teketuan, nie saq jauq. Apakah malaikat salah alamat? Tidak. Apakah malaikat ke pusat salah lain? Masih ada malaikat ke pusat. Tersambung, terhampiri dengan ini. "Ya Abdallah ibn Abdillah," bahasa malaikat. "Eh, panjak Allah, ape gawe ente?" "Ya, kandiq bos mati." "Ape jauq ente?" "Kandiq." "Ape jari tande?" "Kayu nangke." "Mbe taoq bau?" "Tuli gawah." "Berembe care bau?" "Muk rebaq." "Pire meter kelantan?" "2 meter." "Sai kance bau?" "Araq semeton." "Ape kadu lalo bau?" Terus teketuan. Kandiq doang teketuan. Dande doang ape puluhan yang teketuan. Ndeqman aran tutuq sejelo semalem. Tuis dengan saq bejaga niki, pelai raraq langsung jumpa di keluarga. Aneh jajah kamau bedoe karaq siaq. Kembeq aku ndeq mele bedoe harte bende. Enggaq bedoe kekandiq doang. Ape satak kali teketuan. Dande doang satak aku ndeq teketuan. Ape lagi harte saq lainan. Burung kuah harte bende japaq. Japaq berat lalo hisab lemaq di jelo kiamat. Agak berat ya, bukan berarti dewek memerintahkan pelungguh manis saja lah ngendi. Cari dunia sebanyak-banyaknya, selama solah cara pite boyaq pekakas dun. Danden kandiq doang, sejelo semalem teketuan, danden doang. Mbe taoq bau, kayu ape, berembe bau, pire meter kelantan, sai kance bau. Berembe tanah lalo bau, tanah mbe taoq bau. Terus, danden doang, ndeqman teketuan mangan. Ndeqman teketuan saq lainan. Nah, sehingga alam kubur itu, kata ulama, kata Nabi, "Ana baitul wahdah, aku adalah rumah tempat orang sendiri-sendiri." Mesaq-mesaq alam kubur. Makanya kubur berpesan, "Faja'alnaka munisan," tenaq kancem lemaq kadi naraq kancem leq alam kubur. Jauq kancem leq alam kubur, jauq batur kadi ndeq kesepian leq alam kubur. Tenaq sahabat kadi naraq kancem, kadi naraq kancem nemani lemaq leq alam kubur. Napi yaq jari kancem leq alam kubur? Biqiraatil Qur'an, dengan bacaan-bacaan Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an sebanyak-banyaknya. Tartilkan Al-Qur'an itu sebanyak-banyaknya. Sering-seringlah baca Al-Qur'an itu sedemikian semampu mungkin, karena bacaan Al-Qur'an itu ie yaq kance lemaq leq alam kubur. Lamun senine jaq goyo naq bani. Lamun semame jaq goyo naq bani. Lamun anak ndeq naq bani, laguq saq jari kance lemaq bacaan Al-Qur'an. Saq pertame, unin kubur niki adalah ana baitul wahdah. Aku taoq bani dengan mesaq-mesaq, boyaq kance dengan cara banyak membaca Al-Qur'an. Saq kedue, ana baitul zulmah. Aku adalah tempat yang gelap gulita, dahsyatnya luar biasa. Ana baitul zulmah, saya adalah rumah kegelapan. Coba silaq, peteng luar biasa di alam kubur. Peteng luar biasa, secara logika saja, secara insting saja, secara akal saja, tiang pelungguh sareng sami dapat dicerna, dapat digambar. Ini tanaq, bawaq tanaq, jari tebeng tanaq, jari tekep tanaq, teticaq genjaq, wahan saq teticaq, tesiram kadu saq padat, ndeq naraq tepeminaq ventilasi udara, mane-mane maraq niki ndeq naraq, peteng dendeng tutuq wah di alam kubur. Wahan saq maraq niki, fanawwiruni. Basen kubur niki, sinarilah aku, berilah cahaya di dalam diriku, bawalah lentera hidup di atas dunia untuk sebagai cahayamu di alam kubur yang gelap ini. Napi yang jadi cahaya di alam kubur? Biqiyamil lail, dengan cara perbanyaklah melakukan sholat malam. Gawe sembahyang kemaleman, mana dua rakaat. Usalli sunnatal rak'ataini lillahi ta'ala. Tengah malam, tengah malam mentangi jam 11. Manti rupanya kita. Jam 12, jam 1, jam 2, jam 3, mentangi tengah malam. Gawe sembahyang sunat dua rakaat doang. Usalli sunnatar rak'ataini lillahi ta'ala. Nunas juk Allah, sujud di hadapan Allah di keheningan malam, sembahyang malam sama gawe niki, ya jadi cahaya lemaq di alam kubur. Laguq berat, ya, berat. Berat sembahyang malam niki. Ing jauh meleng tengah malam dia. Tetican sakitian sisi Allah tengah malam. Tetican belek-belek tengah malam. Laguq sekedar lalu elek doang, kongkot tedem malam. Di dalam bait kita mini sembahyang dua rakaat. Malaikat kok senang amperaya, guru bapak ni. Malaikat kok tak jauh buku tulisan. Demen aran tulis dengan niki jam 2 malam, wah jauh buku tulisan catatan malaikat. Nah, ni jam sembahyang malam, wah nani malaikat kan dia tulis. Tanu jeding menek, selesai menek, besok subuh besok. Mungkin besok, demen selesai menek, kongkot bededem malik nipu malaikat. Burung tertulis si malaikat itu kode dari Allah. Teticat meleng tengah malam, teticat melek-melek tengah malam, teticat terbuka simbut tengah malam kadi saq meleng. Hanyalah untuk ingat kepada Allah. Laguq ampurayang agung ampura abot, apalagi makin lelah lesu luar biasa. Kejelur repot, boyaq impan sampi, ngeliring ngelamang, macam dan boyaq kan dari impan sampi. Nggih. Lewat turak sang weh nama dia tinggi dia. Batu jaki doa mulai la ilaha illallah kerap. Sampai jamaah tiang sakit mangkin, ndeq semel sakit kejenu. Ndeq semel sakit kejenu. Kemalam ngijik ngajak awak niki. Mut demak otak maraq idap api panas, seleme sakit parah. Kemalam. Demen aran tenang tanaq, ndeq semel sakit. Apa sih demen sih ndeq semel sakit? Iya, saq kafir Quraisy, ndeq tao bisu menek, ndeq tao bisu naya. Sampi siapa sih ndeq semel sakit? Mbe boyaq impan kakanan sampi niki, mbe boyaq. Ye siq lelah, ye siq repot, boyaq impan kakanan. Lebih-lebih malik ampurayang. Ndeq uwah teketuan, mangkin lamun jari impan ite ndeq uwah teketuan. Coba silaq beret ke batur, pade nganyam sampi. Apa jari makanan tu bali? Ndeq uwah teketuan. Apa jari kakanan tu bali? Ndeq uwah. Biase mut ketuan. Apa jari impan sampi? Apa jari impan sampi? But kakanan sampi. Sampi mut ketuan dulu. Nah, sehingga lebih-lebih mangkin kepanas. Luar biasa. Ini batu jaki, batu jaki doang. Ini batu jaki niki mangkin kepanas araq 35 derajat Celcius. Indonesia secara umumnya. Indonesia niki mangkin panasnya 35 derajat Celcius. Iliq Mekah kepanas 44 derajat Celcius, beda tipis. Indonesia dan Mekah. Iliq India paling parah, 57 derajat Celcius, aspal bangkal. Aspal panas luar biasa. Mangkin iliq dunia niki kepanas, leq Batu Rak kepanas, Lewo kepanas, Janapria panas, Praya panas, Batu Jangki panas. Mbe jaq tao jelo saget panas lalo? Mbe oteh jaq tao jelo? Jarak ribuan, ratusan, jutaan kilometer, tingginya luar biasa. Laguq kembin saq dahsyat lalo kepanas. Apalagi eraq di jelo kiamat. Riwayat hadis mengatakan, jelo niki jarak dari otak tiang pelungguh araq sejengkal, kepanas luar biasa. Jarak tidak bertabi-tabi dari jelo kiamat. Mangkin lamun lalo betungkaq, ampurayang. Ndeq bani tunggul bersap solah kembe panas. Mut boyaq lulur kayu, mut boyaq tetaring, mut boyaq terong. Mut boyaq emperan balin batur, mut boyaq embe toq naraq embel-embel ulun kayuq, ie toq tokol, ie toq melinggih, eng jelo jelo embe jage taoq. Laguq lemaq jelo kiamat, ndeq naraq ulun kayuq toq miaq pade bernaung, tidak ada orang di hari kiamat jauq payung, ndeq naraq. Ndeq naraq dengan jauq payung, dengan jauq kecapil ndeq naraq. Meskipun panasnya, dahsyatnya luar biasa, ada tujuh golongan manusia tidak akan merasakan kepanasan besok. Satu di antaranya adalah rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, dengan-dengan saq girang taek ibadah jok masjid. Lamun pade girang taek ibadah jok masjid, kelak di hari kiamat tidak akan merasakan kepanasan. Pada saat itu panasnya luar biasa. Ie unin kubur niki, ana baitul zulmah, saya rumah kegelapan, fanawwiruni biqiyamil lail, maka sinarilah aku dengan cara sholat malam. Saq ketelu, ana baitut turab, saya ini rumah yang terbuat dari tanah. Coba silaq, jadi tembok tanah, jadi ampang tanah, jadi tekep tanah. Makanya dikatakan dalam talqin, "Al-ana qad sirta fi aqbati tsara wa baina asakiril mauta, fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bik, wa huma Munkarun wa Nakir." Al-an. Saat ini qad sirta fi aqbati tsara. Tubuhmu sudah dibaringkan di bawah tanah. Jasadmu sudah dibaringkan di bawah gundukan tanah. Ulu maraq tu daye. Tendes sirah telakar otak mele daye. Cokor nae mele lauq. Ye, taoq muring ringsang awak tu mesaq-mesaq. Tebalik awak tu kadin saq istiqbalul kiblah, nyelile awak ngadang bah. Andin yaq surut awak misal tu, teganjel isiq bongkahan batu, teganjel kenekong, teganjel king, teganjel naen. Napi siq teganjel? Batu kance tanaq. Mangkin di bawah dunie napi siq ganjel awak? Galeng. Siq ganjel awak niki kasur. Siq ganjel awak niki saq lembut-lembut paling ndeq boneka. Siq ganjel awak. Laguq lemaq leq alam kubur, yang ganjel awak mesti galeng, ndak boleh. Tidak boleh. Sehingge tiang pelungguh lamun bedukaq niki wajib. Wajib hukumnya seorang mayit itu jasadnya kadin saq nyelile ngadang bah. Wajib awak niki lamun saq nyelile ngadang bah wajib. Araq jamaah tiang ketua lunasan Ustaz, andin dengan niki lupaq kiai, ya ampurayang. Lupaq kiai niki balik awak mayit ngadang bah, mbe andang mayit niki ngalaq. Ngalaq mayit, berarti kita ngalaq. Oh, tapi bahasa niki ngalaq. Ngalaq. Nggih, ngalaq mayit di dalem, lupaq penyelile ngadang bah. Mun lunasan berembe care niki Ustaz, lamun ngalaq mayit, araq leq dalem kitab Fathul Qorib dikatakan, napi base ulama tu taoq, fa in dufina, lamun pade bedukaq, mustadbiral kiblati, mayit niki ndeq ngadang bah, timuq andang mayit. Au mustalqiyan, atau ngalaq nongaq ngadang atas, maraq dengan idup biase mayit niki misal. Isiq kadin lupaq. Fa in dufina mustadbiral kiblati, lamun araq dengan tedukaq mun mayit niki ngadang timuq, au mustalqiyan, atau ngalaq ngadang atas, nubisya, maka kuburan itu wajib tebongkar ulang. Kubur itu wajib tebongkar ulang. Nubisya, wajib tegali ulang kubur itu. Yang kembe tegali ulang, wa wujjiha lil qiblah, wahang saq gali ulang, ya ampun penyelile mayit ngadang bah. Mbe engkah batas yaq tebongkar ulang, ma lam yughayyir, selame ndeq ne sede mayit saq leq dalem niki. Lamun masih solah mayit niki, bongkar. Contoh, oneq bedukaq asar. Asar bedukaq, demen selesai sembahyang magrib, enget kiai, astagfirullah. Ampurayang keluarge, mayit dengan toaq moneq lupaq balik ngadang bah. Isiq kande saq tengel lalo ulu ndika penyogel ke kupi. Mun lupaq balik ngadang bah. Malem seno langsung. Malam itu juga langsung dibongkar kubur itu, yang penyelile ngadang bah. Soal kembe, di Ndeqman side mayit niki. Ndeqman jari. Kembeq? Baru tebuka asah. Laguq lamun wah taun enget malem nelung, malem mituq, malem nyiwaq, malem metang dase, malem nyatus, apalagi nyeribu. Tidak ada yang perlu untuk dibongkar ulang, karena jasad yang di dalam tanah itu sudah hancur termakan oleh cacing tanah. Laguq araq niki ya, batu santet, niki batu santet, niki batu santet, batu santet. Niki masuk Desa Daku, nggih, Desa Daku. Bat di sini esok sebelum nunggal, sebelum nunggal. Nah, iye taun beketuan, muberembe ane naq dengan tetukaq kadu table. Dengan tetukaq kadu peti. Kadu peti niki mbe jage andang awak. Apakah bat andang awak atau ngalaq? Ampun ayah, pengalaman pelungguh, araq dengan dua table niki. Selama pengalaman pelungguh, mun tukaq lance table atau mun sedaq table peti niki? Sedaq. Kenyeke saq sedaq, berembe ruen mayit di dalem? Ngalaq atau nyelili? Ngalaq. Ngalaq. Ngalaq mayit di dalem. Lamun mayit eleq dalem, hukum asal niki, hukum asalnya betukaq kadu table niki makruh. Makruh hukum asal. Mbe engkah makruh? Selamen solah, selamen utuh, selamen bagus, sehat awak mayit niki. Laguq lamun uzur mayit niki, lamun lebur, lamun sede awak mayit niki, tukaq lantung table, sayaq gemes dengan demak. Lamun sede, laguq lamun utuh mayit niki, paling solah sedaq table niki, sedaq. Jait table niki. Kadin saq kembe, kadin saq langsung awak niki kentuk eleq tanah. Paling solah. Namun berembe uiq saq kenyeke terjadi penyakit dende corona? Kan dengan tetukaq kadu table. Boleh itu kan? Boleh. Kenapa? Karena itu sudah punya payung hukum. Itu sudah dilingkup dengan payung hukum yang disebut sebagai payung hukum Majelis Ulama Indonesia. Majelis Ulama Indonesia sudah menyetempel bahwasanya boleh orang yang terkena penyakit itu untuk dimakamkan menggunakan table. Laguq paling solah care saksian mayit saq leq dalem niki kadin saq tepenyelili ngandang baq. Dakaq saq leq dalem table. Nah, kebanyakan dia pelungguh, namun kadu table dia sedaq. Paling solah. Nah, iye unin ngeraos kubur. Ana baitut turab, saya ini rumah yang terbuat dari tanah. Fahmilul firash, pade jauq kasur, pade jauq galang, pade jauq tipah, pade jauq lasah, basen kubur. Napi yaq jari tipah, napi yaq jari kasur, napi yaq jari lasah? Bil amalis soleh, dengan memperbanyak amal soleh. Amal soleh niki yaq jari nyelamat tiang pelungguh. Amal soleh ini akan berlangsung sampai dengan hari kiamat. Apalagi mauq bedoe tanaq, mauq bedoe harta benda yang ditasarrufkan, yang diinfak sodakohkan, yang dihibahkan, yang diwakafkan, selama tempat itu dipakai untuk ibadah, menjadi itu terhitung menjadi amal soleh yang akan menjadi tempat ranjang tiang pelungguh sareng sami di alam kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana baitut turab, fahmilul firash bil amalis soleh. Saq keempat, ana baitul afaq, aku seni ye taoq balin binatang, aku seni ye taoq balin olet, taoq balin cacing tanah, taoq balin gayas, taoq balin limpan, taoq balin tengeru. Fahmilut tiryaq, mu pade jauq gamaq siq pade jagaq diriq. Napi siq taq jagaq diriq? Bi qiraatil bismillah, dengan banyak-banyak membaca bismillah. Gemen-gemen, basen guru lain gitu ya. Ya, basen guru yang lain. Ternyata bismillah itu salah satu khasiat bismillah, hasil bau jari penjaga bale. Siq jagaq bale. Yo, bingung ke dia. Berembe terjagaq bale siq bismillah, kira siq dia. Ternyata mau bejoraq guru ke dia. Coba mangkin, berembe-rembe kerawa diriq di sedasan gebuk gempeng. Bilang waktu temoyaq siq maling malang rampok, coba baca bismillah. Ndeq bani rapet balik. Nunasaq, kemudian kembali. Waktu niki kenyeken ramas leq Batu Jangki, rampok. Seberaq-beraq tuton kias ketok manusie tolong. Boleh. Kembe, maraq dengan saq tepekok tepaling doe. Waktu niki kenyeken lalo tenar-tenar dengan penoq, ape aran niki, cair emas. Araq sekeqan niki 4 kilo tan cair emas. 4 kilo tan cair emas. Bekelompok kance enem. Laguq ampurayang, tiang pun masih jeneng lengeq angen tuh dengan saq cair niki. Kembe sombong lalo. Coba ngelining ini di Sedasan, mun jauq emas niki maraq tiba kedondong. Mun saut-saut, no emas, no emas, ini. Mun saut-saut, ndeq araq bani bait, ndeq araq bani bait, ini. Mun tetu dengan aran kemalem, isiq kanden saq teparan wane lalo. Teparan ceket lalo. Mule mbe jage lain dateng perampok kancen setrek. Tekelepung bale selapuqan, nie saq kancen bekelompok niki nyeken bobos doang. Nyeken lalo bobos tutuq. Tetu memang. Unin ceritan tiang leq tetangge dengan niki ngiring tulung, laguq tetangge ndeq araq ngiring nulung. Kembe sombong lalo. No, jadi dengan sombong. Lamun sombong ndeq araq dengan demen. Apunin dengan sombong, apunin tetangge lamun sombong. Kojok itu unin terus. Nah, iye, taon siq tetangge lamun ndeq ngiring nolong, siq kande napi sombong. Memang tetu aneh pengakuan. Tetembak sekali ndeq kembe-kembe. Laguq uah saq mauq terempek awak ni siq lulun napi aran niki, ya, lulun jaraq. Ike lulun jaraq. Nggih. Lulun jaraq niki siq terempek awak, kance lulun, nah, kance sampaq. Sampaq siq terempek awak dait lulun jaraq. Ie pun mulai tebes iliq semeniq dia, tumpah badek. Tumpah badek. Yo sampe muk gitaq langsung dia, siq dia niki tejauq jok puskesmas Batu Jangki. Ndeq teterimaq tejauq jok rumah sakit. Napi aran niki kabupaten, niki Praya ndeq terimaq, dioperasi lah di rumah sakit provinsi sampe mangkin sehat. Ndeq mati. Asake ie mati, saq lebuh otak niki doang niki jaq mati. Macem tan gede otak sampe lebuh, enggak mati. Emas, baik selapuqan saq 4 kilo niki. Nah, kenyeken rames-rames maling malang maraq niki mun tiang melet. Ndaq jaq bedoe-doe, doe bande tiang. Laguq perlu dengan tiang jaga-jaga diri. Mun maiq berembe tetaq ngamalan bismillah kade daripada dateng maling. Oh, lamun maling mun nakut, bace bismillah. Ndeq bani dateng. Berembe care, bace bismillah ilim selesai sembahyang Isya sampe subuh, ndeq bani dateng. Wah, tolak aku bani. Burung gini, tolak aku bani. Mun naq mentu jejah ka bace bismillah, cengik betu mun ndeq naq bani mah dateng niki side. Coba silaq, kena atau salah? Kena, gitu sih ya. Kena laguq enggak deh, kali. Bismillah, bismillah, bismillah. Dateng buruan, bismillah. Maka memang kena doa. Kena. Tapi memang ada keajaiban bismillah dan itu terbukti. Maraq atur siq tamen-tamen lain. Dato Lopa, Tuan Guru Lalu Muhammad Soleh, niki melintasi sungai, melintasi lautan, ndeq uwah kadu sampan, sejarahnya sekedar kadu kiring, saq tepiaq siq sensek niki manual. Ie mun kelah di atas aiq segare, mun bace bismillah, taek di atas kiring, tejauq lampaq jalan aiq segare. Karena bismillah. Datoq bengkel, kadu bismillah, bau lampaq lumba langan atas aiq, karena keramatnya. Dan itu jelas bahasa ulama. Tujma'ul karamah, tepesupuq kekeramatan itu, 99 keramat dan keberkahan, Allah kumpulkan semuanya pada huruf ba yang tertulis pada lafaz bismillah. Yang pun dengan lain bismillah, Allah lampaq langan atas aiq. Dato Lopan, bismillah, lampaq langan atas aiq. Para tuan guru, bismillah, lampaq langan atas aiq. Lamun ndeq sadu, tes. Lemaq aru lalo Ngawis, oh, lumbar Ngawis pelungguh. Tu bendungan Pandan Duren. Di lumbar Ngawis, jauq karung, jauq sejadah. Oh, iye ni pengajian nyiwaq mubian, tawaq lampaq langan atas aiq, mun gak bace bismillah. Coba tes, kelah sejadah mele atas aiq bendungan niki. Wah, saq kelah bace bismillah. Dendeq bace sekali maraq Dato Lopan, dendeq bace sekali maraq Dato Bengkel, satak kali bace bismillah, insya Allah kecolak kecale. Karena keramatnya dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setiap hari kekeramatan itu dicabut sehingga yang menjadi penawar, yang menjadi benteng teriak tiang pelungguh sareng sami di alam kubur, yaitu bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Nah, girang-girang baca bismillah, Ibu, nggih. Araq dengan nine laeq, Ibu, girang ngaji, tesuruh ngamalan bismillah. Selapuq ape gaweq baca bismillah. Tesuruh seduh kupi siq selakian, nampak, kadu bismillah. Mun demak sedot, ngucap bismillah. Mun teding aiq, ngucap bismillah. Mun tiup api, ngucap bismillah. Selapuqan ape saq gaweq bismillah doang ngucap dengan nine niki. Muq penasaran, semame, ape jaq bace senine, tirimut-tirimut ruan biwih, nani jaq ngetes, imun ngaji, wah biar tetu ngetes siq semame. Lalu semame juk kebun, lalu boyaq due ulah saq beaq elong. Ulah napi aran? Ulah sanggit. Kece ulah niki laguq sakit luar biasa. Luar biase siq parah bise ulah sanggit niki. Kodeq laguq elong beaq bise luar biase. Tepeboyaq due ulah sanggit niki, saq beaq elong, tepeboyaq maraq-maraq tinju kebeli. Tepeboyaq araq sejengkaq kebeli, sejengkaq lebih. Tepeboyaq due ulah sanggit, tepenamaq leq dalem kemerasan, takaq beras dengan toaq lain. Lamun base dengan base niki, bong, selau. Base niki, kemerasan nggih. Bong kemeras, ditakaq beras dengan lain. Mun tamaq due ulah sanggit di dalem kemerasan bong niki takaq beras, mun tubuq. Menempuh senine. Ya, adik. Anu. Lalu pantuh nasi, kelapah kemelet mangan. Napi niat? Tetu atau ndeq mempan due senine niki saq jari biwih. Lampaq senine. Demen lampaq, Bismillahirrahmanirrahim. Demak keliung, Bismillahirrahmanirrahim. Bukaq tumbun kemerasan, Bismillahirrahmanirrahim. Tetiduq siq semame leq muri. Nani jaq kocoq senine. Dontong ime senine tadi. Ulah sanggit due dah. Mun dah, mun anu, mun sugul ime sejaq nine niki mun tamaq dalem kemerasan. Bismillahirrahmanirrahim. Tinjut senine. Demen tinjut, atas izin Allah, atas barokah keramatnya bismillah, demen angkat imen, due ulah sanggit terubah jari emas. Karena keramatnya lafaz bismillah. Lamun ndeq sadu Bapak, tes. Tes. Lemaq aru tes. Dendeq boyaq ulah sanggit, bahaya. Tengeru. Boyaq ulah sanggit, tekako ipin balik tiang, lalu ngonjak di mana kaki. Gara-gara nie doang. Saq nyuruh ngetes, dendeq ulah sanggit. Nah, ini kalau bisa. Ulah cek. Ulah sentakut. Ini dengan batu jangki, lupi sentakut. Boyaq ulah sentakut, dendeq boyaq due, sekeq. Kuluq leq dalem kemerasan senine, suruq ipin balik pantuh nasi, lampaq senine, demen tamaq imen, dakaq saq bace bismillah 30 kali, insya Allah dontong. Kembeq keramatnya Allah cabut. Guru tiang, termasuk guru-guru, para tuan guru yang alumni se-almamater di Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo Situbondo. Beliau bepasengan Hadratus Syekh Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin. Ketika terjadi agresi militer, liwat kapal-kapal dengan Belanda niki, tepegeriq bom leq santri niki, telu biji bom. Takut tinjut kemelas santri niki lantaran tepegeriq bom. Napi unin santri niki, "Tolong Kiai, araq bom." Dengan lantang, dengan senyuman, dengan tenang, Kiai As'ad mengatakan, "Eh anak," bahasa Kiai As'ad, "itu bukan bom, tetapi itu semangka. Bismillah, bom jari kelindih," bahasa Kiai As'ad. Tentu telu biji bom berubah jari kelindih. Mun dekakan sekarang pondok saudara. Keramatnya bismillah. Yang coba tes lagi. Coba bismillah. Dendeq coba bom, dendeq katakan bom lagi kita. Mercon, beli mercon, maraq beli niki, ya, sedep. Wah, sedep, saut, muncul, empuh, bije. Anak, demak kenu anak, ndeq nie mercon enu anak, nu timun. Bismillah, mercon jari timun. Insya Allah geseng imun anak. Karena kekeramatan itu Allah semakin cabut setiap harinya. Fahmilut tiryak, maka bawalah benteng dengan memperbanyak kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Saq terakhir, niki saq kelima. Ana baitus su'al munkarun wa nakir. Saya ini tempat pertanyaan Mungkar dan Nakir. Itu mata kedua. Mbe yang kedua? Fa idza sa'alaka man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa ma imamuka wa man ikhwanuk. Man rabbuka, siapa Tuhan? Wa man nabiyyuka, siapa nabimu? Wa ma dinuka, apa agamamu? Wa ma qiblatuka, mana kiblatmu? Wa ma imamuka, apa imammu? Wa man ikhwanuk, siapa saudara-saudarimu? Ada enam pertanyaan ini. Bagaimana cara menjawabnya? Falyuktsir fiha min qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gemen-gemen ngucap kalimat la ilaha illallah, kadin selamat menjawab pertanyaan malaikat di alam kubur. Nah, sehingga mudah-mudahan almarhum Bapak Haji Mustaji tepican keselamatan di alam barzah, alam kubur, tejarian alam kubur menjadi taman-taman surga. Boleh maghfirah ampunan Allah, meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Lahul Fatihah. Al-Fatihah terakhir khusus untuk yang perlu saya sami. Mudah-mudahan diberikan kesehatan dan keafiatan, diberikan keselamatan dunia akhirat, diberikan anak soleh dan solehah, rezeki halal barokah serta luas, meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Al-Fatihah. Inggih, ampura ya, sekali lagi atur dewek mangkin, ada atur dewek kurang pas, kurang cocok, dan sekali mohon surah agung-agung ampun, dan yasin, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.